Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, ghuru abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ, Fadilatus Syekh Kiai Haji Abdul Muqtadir Sinhaji beserta Ibu Nyai Hajah Zulal Damanhuri sè sanget abdhina amoljâ'aghi, beserta sadhâjâ majelis keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amoljâ'aghi. Sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz sè berkenan hadir è sa'at malem mangkèn, nyo'on sapora manabi ta' kongangè sebbhut. Ajunan sadhâjâ asma-asma molja, ajunan sadhâjâ maqam-maqam molja, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amoljâ'aghi, sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, Bapa' Lurah beserta sadhâjâ perangkatèpon, bân tantona sadhâjâ para wali santri, wali murid, alumni, simpatisan, dan para muhibbin Pondok Pesantren Al-Falah sè berkenan hadir è sa'at malem mangkèn, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nikmat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, utamaèpon nikmat kasehatan bân kasempadhân. Dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè kaangghuy apangghi bân alèngghi è pelataran Pondok Pesantren Al-Falah yang kita cintai ka'ènto, kaangghuy bersama-sama memperingati Isra Mi'raj Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta pelepasan santri dan santriwati è sa'at malem mangkèn. Mangka ngèrèng, kaangghuy sampornana papangghiyân, nyempattaghi ngatorraghi pojhiyân, salawat bân taslim malar mandhâr tidak henti-henti tercurah limpahkan dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikut sampè' arè kiamat. Rajâ pangarep malar mandhâr, sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân, sadhâjâ bârnana ibadah pamaosan bân kasibukan sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at malem mangkèn, dhâddhiyâ ibadah sè ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa abhâkta barokah, tambâna kabhâghusân, jalan-jalan kajembhârân, jalan-jalan kasalameddhân, jalan-jalan keistimewaan dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, utamaèpon sadhâjâ santri bân santriwati sè pernah menimba èlmo è ka'dinto tempat, beserta sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto tempat, para masyayikh, para ghuru abdhina, ta' ghâ'-pegghâ' kasalameddhân, bimbingan, petunjuk dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan bânnè coma kompak ibadah, kompak kabhâghusân è dâlem dhunnya bisaos, namong malar mandhâr bersambungan sampè' paghi' dâ' dâlem akhèrat, dhân kaulâ bân panjhennengngan noro' dâ' golongan para ulama, para auliya, para syuhada, orèng-orèng soleh, jembhâr sanna' potan è dâlem sowarghâ sadhâjâna. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, la ampon sabbhân taon dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi maso' bulân Rejjeb memperingati kadhâddhiyân Isra Mi'raj. Namong sebelum abahas Isra Mi'raj, penting kita ketahui bersama bahwa bulân Rejjeb ka'dinto sala sèttong bulân sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è antarana 12 bulân selama sataon. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è È dâlem Al-Qur'an, "Minha arba'atun hurum." Sabâgiyân dâri 12 bulân sataon ka'dinto, empa' bulân èmoljâ'aghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah apessen dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Jhâ' bâk-rabâk ama'siyat neng empa' bulân. Jhâ' jâ-rajâ ama'siyat neng empa' bulân ka'dinto. Aponapa? Karna ma'siyat è dâlem empa' bulân ka'dinto lebbi rajâ bâlâ bân la'naddhâ dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè empa' bulân ta' èterrangngaghi dâlem Al-Qur'an? Namong Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è dâlem sèttong riwayat hadis adhâbuwâghi, empa' bulân ka'dinto Dzulqa'dah, wa Dzulhijjah, wal Muharram, wa Rajab Mudhar, alladzi kana baina Jumada wa Sya'ban. Dzulqa'dah bulân takèpè', Dzulhijjah bulân hajji, wal Muharram bân bulân Sora, wa Rajab Mudhar bân bulân Rejjeb sè bâdâ è antarana bulân Jumadil Akhir bân bulân Sya'ban. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, samangkèn bulân istimewa. Ghânjhârân ibadah è bulân samangkèn lebbi rajâ ètèmbhâng ibadah-ibadah è bulân salaèn, malar mandhâr èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bahkan para ulama adhâbuwâghi, aponapa Rejjeb mè' ènyamaè Rajab, Bu? Rajab artèna ma'na sella'. Dhâbuna Ibnu Rajab Al-Hambali, "Li'annahu tatarajjabu fihi malaikatur rahmah." Sabâb è bulân samangkèn sella' malaèkat rahmat sè adu'um rahmat, adu'um tekka hajhât, adu'um ghânjhârân, adu'um keistimewaan ètèmbhâng bulân-bulân salaèn. È dâlem Jum'at, khotbah Jum'at neng bulân Rejjeb, Allah jhughân anyamaè bulân samangkèn, "Wa laqqabahu bil asammi wal asab, wa fakhkhamahu ala sya'iris syuhur." Dhâbuna khotbah sabbhân Jum'at bulân Rejjeb, Allah anyamaè bulân samangkèn bulân tengel, jhughân bulân ghilèyan. Aponapa mè' ènyamaè bulân tengel sareng bulân ghilèyan? Karna orèng Arab molaè lambâ' samangkèn nèka tengel dâri atokaran, Pak. Adâ' orèng atokaran. Bahkan amoljâ'aghi bulân samangkèn, mon bâdâ orèng tapapak bi' mosona samatèn emmang, ta' èbâles neng bulân Rejjeb. Aponapa mon èbâles è bulân Rejjeb, molaè zaman lambâ' rèng Arab, kadhâng la'naddhâ bâlâng lebbi rajâ ètèmbhâng atokar neng bulân-bulân sè laèn. Mangkana ènyamaè bulân tengel, ènyamaè bulân Al-Asab, bulân ghilèyan. Karna aponapa? Karna bulân samangkèn bânnya' ghilèyan-ghilèyan rahmat sè èkhusussaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' pasèra saos sè apasa sonnat, sè ningkattaghi ibadah, sè ningkattaghi bhâjâng malem, sè ningkattaghi wirid bân samacem. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ulama nyambhung bulân Rejjeb ka'dinto sareng bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban èsambhung sareng bulân Ramadan, Pak. Kanjeng Nabbhi lem sèttong hadis ngajhâri du'a dâ' kaulâ bi' sampèyan. Dhâbuna Sayyidina Anas, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Rajab da'a, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Kanjeng Nabbhi ka'dinto manabi dâpa' dâ' bulân Rejjeb, adu'a, "Ya Allah, nyo'on barokah è bulân Rejjeb, nyo'on barokah è bulân Sya'ban, palanjhângaghi omor dâpa' dâ' bulân Ramadan, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma." Aponapa para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Karna ra-torana, Pak. Manossa ka'dinto jembhâr ta' jembhâr, tèngghi ta' tèngghi pangkaddhâ neng ajunanèpon Allah, pasa'an mangkèn. Pasa'an, panjhennengngan ta' osa pot-rèpot ajhelling pangkaddhâ manossa neng ajunanèpon Allah. Arowa toronan bhuju' rèya, bhâghus apa enjâ' mongghu Allah. Arowa toronan ulama rèya, bhâghus apa enjâ' mongghu Allah. Pon, jhelling pasa'an mangkèn. Sèra saos sè ibadah, sè ambu ma'siyat è bulân Ramadan, anèka orèng tèngghi pangkat neng ajunanèpon Allah, ghellânon. Makè budhu' ngrèng tanè, Pak. Tapè mon neng pasa'an korang ajhâr ta' apasa. Neng pasa'an ta' abhâjâng. Neng bulân Ramadan ama'siyat dhâng-paddhâng, ta' ghedder, ta' ghiyâng, aroko' è adhâng pasar. Onjhâng sorbhâna, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha yarfa'u bi Ramadan aqwaman wa yadha'u bihi akharin." Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' pangkaddhâ manossa è bulân Ramadan bân nondhung sabâgiyân manossa sè laèn è bulân Ramadan. Ghâlânon, ghâlânon saporana. Ponapa ta' mèreng kabhâr? Pamimpinna malaèkat, Malaèkat Jibril, adu'a neng bulân Ramadan. Sèra sè amin, Pa'? Pamimpinna nabbhi, pamimpinna utusan sè amin, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi adâ' ombâ', adâ' angèn temmo adhâbu, "Amin, amin, amin." Parèksanè bi' sahabat Kanjeng Nabbhi, adâ' orèng adu'a, mè' amin panjhennengngan. Amin ka sè. Ternyata bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, Jibril toron ghi' bhuru adu'a. Mandhâr tajhurungngabâ, mandhâr tajhurungngabâ, mandhâr tajhurungngabâ. Tajhurungngab ka naraka. Pasèra Jibril? "Man adraka Ramadan, tsumma kharaja falam yughfar lah." Orèng sè nyapo' bulân Ramadan, ternyata neng bulân Ramadan ama'siyat, ta' ibâdâ, sampè' kalowar bulân Ramadan ta' èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Sè adu'a pamimpinna malaèkat, sè amin pamimpinna utusan. Terro onèng orèng kennèng bâlât sè ta' apasa è bulân Ramadan. Terro onèng orèng kennèng bâlâddhâ du'ana Nabbhi. Orèng sè ta' jhâr korang ajhâr è bulân Ramadan ama'siyat. Mangkana ghâlânon saporana. Matoro'a bulân pasa nèka la para', Pa'. Jhâ' sataon kaulâ bi' sampèyan adhâng-tangdhâng, ambu ngèrèng sabulân saos. Sataon kaulâ bi' sampèyan ngèdingngaghi musik bân samacem. Sabulân, Pa', ambu ngèrèng. Jâ-kajâ, Kanjeng Nabbhi aghâbây tora, "Idza saluha Ramadan, saluhatis sanatu kulluha, wa idza fasada Ramadan, fasadatis sanatu kulluha." Mon la bhâghus Ramadan, bhâghus salama sataon. Mon la bulân Ramadan ama'siyat, bulân Ramadan langka dâ' ka Allah, fasadatis sanatu kulluha, sataon bi' Allah èangghep jhubâ'. Kan ngèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ghâlânon. Bulân Ramadan, sabulân Allah mokka' sowarghâ, Pa'. Bulân Ramadan, sabulân Allah notop naraka. Bulân Ramadan, sabulân Allah ngalènthong sètan. Sètan adâ' nyobâ manossa è bulân Ramadan. Noro' sabâgiyân pamangghina ulama, sètan kènè', sètan rajâ adâ' nyobâ manossa è bulân Ramadan. Oh, mon tadâ' sètan nyobâ è bulân Ramadan, mè' ghi' bâdâ sè mabu' è pasa'an. Mè' ghi' bâdâ sè azina è pasa'an. Sabâgiyân ulama ghâdhuwân pamangghi, ka'issa bânnè cobâna sètan. Kèng orèng la padâ bi' sètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro onènga manossa sè aropa sètan, sè ama'siyat è bulân Ramadan. Ghâlânon, ghâlânon, obralan sowarghâ è bulân Ramadan. Inna lillahi fi kulli lailatin min layali Ramadan alfu alfi atiq minan nar. Allah andi' 1 juta manossa bân malem èparèngè sowarghâ bi' Allah gratis. Kor apasa dhâr-bhendhâr, atarawè dhâr-bhendhâr, maca Qur'an dhâr-bhendhâr, arghâi bulân Ramadan gratis obralan. 1 juta orèng ghi' ta' matè èkarasan bi' malaèkat è attas langngè'. Wa' ro orèng Sampang calon maso' sowarghâ. Wa' ro orèng Ketapang calon maso' sowarghâ. Wa' ro orèng Madhurâ calon maso' sowarghâ. 1 juta orèng. Malem tellasan 30 juta. Berarti sabulân 25 juta orèng ghi' ta' matè la ènyamaè orèng sowarghâ sareng para malaèkat. Sèra ka'ènto? Orèng sè atarawè, orèng sè adarusan, orèng sè asadhâka, orèng sè ambu arasanan, orèng sè ngormat bulân Ramadan. Obralan. Mangkana ngèrèng jhâ' matoro'a pasa'an para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ghâlânon, ghâlânon, teppa'na obralan ta' endâ'. Orèng ama'siyat bulân Ramadan, Allah ngobral sowarghâ ètolak. Ghâlânon saporana, saompamana kaulâ samangkèn adu'um pèssè ka sampèyan. Torè para hadirin antri lakè' binè', tong-sèttong bi' kaulâ èparèng obâng 100 èbuwân. Jhâ' jâgâ, Pa', kèng conto, ta' andi' pèssè kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Teppa'na antri kaulâ aberri', pas bâdâ nyampit sèttong. "Abah, abah polè kèng èberri' 100 èbu bi' Kèyaè Imam. Maghi 1 juta engko' ta' endâ'. Pegghel napa ta' pegghel?" Pegghel teppa'na aberri' dân kaulâ ètolak. Tapè mon enga' samangkèn kaulâ ta' aberri' obâng ka sampèyan, pas bâdâ nyampit. Engko' jhâ' sakèng èberri' pèssè bi' Kèyaè Imam. Apa polè kèng 100 èbu, 1 juta engko' ta' endâ'. Kaulâ ta' pegghel, Pa'. Sèra sè aberri' pèssè ka sampèyan? Allahumma shalli ala Muhammad. Allah aberri' sowarghâ è bulân Ramadan sampè' sajuta orèng bân malem. Orèng sè ama'siyat berarti nangtang ka Pangèran. Sè ama'siyat è bulân Ramadan, tinggal Pangèran, kaulâ ta' endâ' ka sowarghâna panjhennengngan. Ta' apasa, ta' tarawè, mabu', amaèn, bân samacem. Berarti ta' endâ' dâ' du'uman sowarghâ neng bulân Ramadan. Mon ta' endâ' du'uman sowarghâ bulân Ramadan, ollèya sowarghâ bilâ, Pa'? Syawal. TKP, bulân Jumadil Awal, Jumadil Akhir, bulân Ramadan sè èdu'umè ta' endâ'. Napa polè bulân sè laèn ta' kèra èberri' sowarghâ. Ngèrèng. Nyo'on padâ bi' Kanjeng Nabbhi malar mandhâr, ollè barokah è bulân Rejjeb, ollè barokah è bulân Sya'ban, tamba kabhâghusân sehingga dâpa' dâ' bulân Ramadan, dhâddhi orèng andi' jaminan sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka Rejjeb Rebbâ Sya'ban, Pa'. Orèng mon terro bhâghus pasaan kodhu alatè molaè samangkèn. Terro kenceng atarawè, tambâi bhâjâng sonnat molaè Rejjeb. Tambâi bhâjâng sonnat molaè Sya'ban. Terro bhâjeng maca Qur'an è bulân Ramadan, samangkèn dâ'-sandâ' Qur'an, Pa'. Sè biyasa maca sejuz saarè, tambâi sejuz satengnga. Tambâi du juz. Molaè samangkèn atè-latè, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron angèn è bâbâna aras nèka bulân Rejjeb, Pa'. Nèka mon teppa' dâ' orèng sè èkasokanè bhâghus, ètambâi ibadah è bulân Rejjeb. Ètambâi ibadah è bulân Sya'ban, sehingga ghâmpang ibadah è bulân Ramadan. Tapè mon teppa' dâ' orèng sè èkasokanè, èdhukanè sareng Allah, Rejjeb jân bânnya' ma'sèyaddhâ, Sya'ban jân bânnya' ma'sèyaddhâ, Ramadan makè tadâ' sè tanyobâ, teppa' dhâddhina ma'sèyat. Bârâmpa bânnya' orèng matè mabu' è pasa'an, Pa'? Bârâmpa bânnya' orèng matè azina è pasa'an? Bârâmpa bânnya' orèng matè teppangnga tangdhâng è pasa'an? Nèka bulân Rejjeb ta' ollè barokah, bulân Sya'ban ta' ollè barokah, pasa'an sajân èpadhâddhi ma'sèyat, sehingga ètondhung bi' Allah, kalebbu' sè terakhir matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kan ngèrèng, pabhunga panjhennengngan èkasokanè sareng Kè Muktadir. Malem mangkèn, rè-karèna bulân Rejjeb akompol kaangghuy memperingati Isra Mi'raj. Malar mandhâr kaènto' rajâ'â barokah, dhâddhi orèng jembhâr sanna' potowan sampè' bulân Ramadan. Amin. Allahumma. Pon. Sè nomer duwâ', man-ka'imman tempat kaulâ bi' sampèyan Isra Mi'raj, Isra Mi'raj. Ponapa Isra Mi'raj ka'dinto? Isra Mi'raj ka'dinto tong-sèttong undangan dâri Allah sè andi' langngè' bân bhumè bân essèna. Coma èbâghi dâ' Nabbhi kaulâ bi' sampèyan, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abentuk pamèyosan parjhâlânan malem sè palèng anè, ta' toman èlakonè manossa pasèra saos. Molaè Nabbhi Adam sampè' paghi' arè kèyamat, ta' kèra toman bâdâ manossa malaksanakan parjhâlânan akadhi parjhâlânan Isra Mi'raj ka'dinto. Parjhâlânan Isra Mi'raj ka'dinto èmolaè è bâkto Kanjeng Nabbhi rèn-sarènan è pèngghirra Ka'bah, asareng sapopona Sayyidina Ja'far sareng majhâdhing Sayyidina Hamzah. Kanjeng Nabbhi rèn-sarènan è pèngghirra Ka'bah, Kanjeng Nabbhi asarèn è tengnga. Èdâtengngè sareng tello' malaèkat. Malaèkat Jibril, pamimpinna malaèkat sè andi' bângbâng 600. Jhâ' sakèng sèttong bângbâng èbukka', nopèn dâ' langngè' sè pètto' bân bhumè sè pètto'. Nèka malaèkat Jibril, palèng kowadhâ malaèkat. Sè nomer duwâ' malaèkat Mikail, bentuk aslina ka'dinto. Dâina bâdâ è langngè' kapèng pètto', sokona bâdâ è bâbâna bhumè kapèng pètto'. Nèka malaèkat Mikail, tugassa adu'um rezekkè makhluk sè bâbâna langngè'. Bâdâ malaèkat nomer tello', nèka khilaf ulama, bâdâ sè adhâbuwâghi malaèkat Israfil, tokang negghu' tèyop tarompèt sè bhâkal maancora langngè' bân bhumè lagghi' neng arè kèyamat. Bâdâ sè adhâbuwâghi malaèkat Azrail, malaèkat maot, tokang dhâbu'eng makhluk sè bâbâna langngè'. Para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi sandhâpa' dâ' ka katello kènto' sè rèn-sarènan è seddhi'na Ka'bah. Malaèkat Mikail marèksanè dâ' Malaèkat Jibril, "Aina hu? Kemma sè Kanjeng Nabbhi rèya?" Malaèkat Jibril ajâwâb, "Hadza awsatuhum wa ajmaluhum." Arèya sè asarèn nga-tengnga rè, sè palèng ghântheng. Allahumma shalli ala Muhammad. Èosong Kanjeng Nabbhi dâ' ka adâ'na Ka'bah, Pa'. Èporak dhâdhâna Kanjeng Nabbhi, molaè colghem lè'èr ka'dinto sampè' dâ' bâbâna bujâ. Èangka' atèna Kanjeng Nabbhi sè molja. Èpossè'è kalabân aèng Zamzam, èpossè'è kalabân èlmo, èpossè'è kalabân hikmat, èpossè'è kalabân Islam bân iman, èpossè'è kalabân katennangan bân kakowadhân, mènangka parsiapan sè parjhâlânan ka attas langngè'. Èentep Kanjeng Nabbhi èparèngè tompa'an dâri sowarghâ sè èkoca' Buraqah. Èghibâ nyèrang sareng Malaèkat Jibril dâri Masjidil Haram ka bârâ' dâjâ, manuju Masjidil Aqsa. Jibril adhâmpengè ghir kanan, Mikail adhâmpengè ghir kacèr, malaèkat sè nomer tello' noro' bunte' è budi. Ambu neng empa' kennengngan. Maso' dâ' sèttong kampong sè bânnya' kormana, Kanjeng Nabbhi èpakon toron sareng Malaèkat Jibril. "Ya Rasulullah, ya Muhammad, inzil hahuna fasalli rak'atain," pakon abhâjâng duwâ' raka'at. Ternyata kènto kampong sè èkoca' Kampong Madinah. Malar mandhâr sana' potowan tekka hajhât Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin. Allahumma. Berangkat mangghi kajuwân rajâ. Kanjeng Nabbhi pakon asalat polè duwâ' raka'at. Ternyata ka'dinto kajuwân sè toman èghâbây tempat istirahat sareng Nabbhi Musa alaihissalam è bâkto ajuwângaghi Islam ètabâng sareng Rato Fir'aun. Berangkat dâ' tempat mertello', Kanjeng Nabbhi pakon asalat polè. Ternyata kènto ghunong sè èkoca' Tur Saina otabâ Tur Sinin, otabâ samangkèn sè èkoca' Ghunong Sinai, è pèngghirân kottha Messer otabâ naghârâ Yordan. Ternyata ka'dinto tempat Nabbhi Musa èpanggil sareng Allah kaangghuy èdhâbuwin langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâpa' dâ' tempat sè nomer empa', pakon asalat polè Kanjeng Nabbhi duwâ' raka'at. Ternyata kènto kennengngan sè èkoca' Baitul Lahm otabâ Betlehem. Ponapa ka'dinto? Tempat kalahiran Nabbhi Isa alaihissalam. Para' dâpa'a para' posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi dâ' Masjidil Aqsa, sekitar korang 3 kilo, 2 kilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mokka' pan-bârâmpan kadhâddhiyân anè. Alèkoran. Dhusa, sèksana orèng sè ama'siyat, ghânjhârân orèng sè ibadah, èbukka'è alamma malaèkat, èbukka'è alamma bidadari, èbukka'è sowarghâ, èbukka'è naraka, sampè' Kanjeng Nabbhi onèng istana-istana neng sowarghâ, sampè' Kanjeng Nabbhi onèng atolès napa dhâbuna kabhungkana è sowarghâ, sampè' Kanjeng Nabbhi onèng atolès napa neng budina lè'èrra bidadari, Pak. Anèka parjhâlânan Isra. Dâri bhumè dâ' ka bhumè, dâri masjid dâ' ka masjid. Nèka sè èkoca' parjhâlânan Isra. Pon, totok lekkas para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sampon dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, ternyata bânnya' orèng ngambâ', Pak. Bâdâ sè aruku', bâdâ sè asojud, bâdâ sè adzikir, bâdâ sè awirid, bâdâ sè adu'a. Sampon Masjidil Aqsa penno, fa adzana Jibril, adzan Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril adzan. Ka'dinto adzan kona, molaè sabellum bâdâ bhâjâng lèma' bâkto la adzan. Bânnè anapa samangkèn bâdâ orèng kè' cètak ka adzan ghi, Pak? Sènga', sènga'. Wa adzana Jibril wa tanazzalatil malaikah. San adzan Malaèkat Jibril, toron ngarapas kabbhi malaèkat di attas langngè'. San abhâreng rèng lakè' sè bânnya' ka'dinto abhâreng bi' malaèkat, Malaèkat Jibril ngala' astana Kanjeng Nabbhi èpamaju ka adâ'. Sadhâjâ ama'mom dâ' Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi ngimamè è Masjidil Aqsa duwâ' raka'at. Pasèra rèng lakè' kènto sè èbhârengngè sareng malaèkat bânnya' di attas langngè'? Ternyata sadhâjâ para ambiya, para utusan sè ampon sèdhâ èpodhi' polè bi' Allah ngambâ' Kanjeng Nabbhi neng Masjidil Aqsa. Sadhâjâ ama'mom dâ' Kanjeng Nabbhi, Pak. Mon sadhâjâ utusan berarti 124.000 orèng ama'mom dâ' Kanjeng Nabbhi neng Masjidil Aqsa. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka parjhâlânan Isra, pon, totok lekkas. Kanjeng Nabbhi èdhiyân ongghâ ka attas. Langngè' nèka, Pak, bâdâ pinto gerbângnga. Langngè' nèka èghâbây dhi-pan-bârâmpan jennès sè ana-bârna sareng Allah. Bâdâ sè dâri bessè, tembhâghâ, emmas, pèra', marmer, mamatan, mamèran. Nèka bâdâ labângnga, labâng kènto loros dâ' Masjidil Aqsa. Setiap pinto gerbang bâdâ andhâna toron. Kanjeng Nabbhi ongghâ ka attas, andhâ nèka sè ajhâlân. Kanjeng Nabbhi dipersilahkan melaksanakan perjalanan dâ' tingkatan-tingkatan langngè'. Namong sè ka attas Kanjeng Nabbhi wa-duwâ'ân sareng Malaèkat Jibril alaihissalam. Pet-ceppet bisaos, tingkat pertama Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Adam alaihissalam. Ternyata rajâ, alèngghi dâ' korsè, mon atolè ka kanan mèsem, mon atolè ka kacèr molar. Apa-napa mè' sanèka? Bi' Pangèran èparèngè bioskop, Bu. Cèr kanan kènto bâdâ ghâmbhâr. Ghâmbhârrâ na' potona Nabbhi Adam manossa sè mat-salamet, sè maso' sowarghâ. Èpapaddhâng bi' Allah ghâmbhârrâ para ambiya, para auliya, para ulama, sè neng-sennengngan lakè' binè'. Sèngghâ Nabbhi Adam mèsem mon atolè ka kanan. Sè kacèr jhughân parèng ghâmbhârân manossa-manossa sè matè kafèr, matè monafèk, matè ama'siyat, ka bâbâ tana, nyambi dhusa ta' atobhât. Èpaddhângaghi sè èdhâk-peddhâk bi' malaèkat, sè èjin-sojjin bi' malaèkat, sè ètono bi' malaèkat, sè èghuring bi' malaèkat, sè ètongar bi' malaèkat. Sèngghâ Nabbhi Adam mon atolè ka kacèr, molar. Nèngalè na' potona manossa ahli naraka sadhâjâ. Anèka tingkat pertama. Ongghâ dâ' tingkat nomer duwâ', Kanjeng Nabbhi apangghi sareng nabbhi duwâ' sapopowan, Nabbhi Isa sareng Nabbhi Yahya alaihimassalam. Kanjeng Nabbhi adhâbu, Nabbhi Isa ghântheng, potè, obung rambuddhâ gondrong, saparo lè'èr. Cora' ghi' bhuru kalowar dâri jeddhing, ghi' bhuru mandi. Nabbhi Isa alaihissalam, langngè' kapèng duwâ'. Pon, pet-ceppet bisaos, langngè' kapèng tello' apangghi sareng Nabbhi Yusuf alaihissalam. Fa idza huwa qad utiya syatral husn. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ternyata Nabbhi Yusuf lebbi ghântheng polè. Saparo kaghânthengnganna manossa èkollè sareng Nabbhi Yusuf alaihissalam. Pa', ghânthengnga manossa kènto mon satos, sèket èkollè Kanjeng Nabbhi, palèng ghânthengnga manossa. Saghâmè' èkollè Nabbhi Yusuf. Sè saghâmè' sèra, Pa', kaulâ bi' sampèyan kembhulan sè bâbâna langngè'. Mangkana rèng Madhurâ jhâ' arassa ghântheng, jhâ' arassa raddhin. Tangè ghânthengngan Nabbhi Yusuf. Kaulâ bi' sampèyan sala lebbu ngambung ghi' tep-kertep lagi, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè tinggal, kor aibâdâ neng kènto, insyaallah ghântheng raddhin paghi' è sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, Kanjeng Nabbhi tingkat tello' apangghi sareng Nabbhi Idris alaihissalam. Tingkat lèma' apangghi sareng Nabbhi Harun alaihissalam. Tingkat ennem apangghi sareng Nabbhi Mosa alaihissalam. Nabbhi Mosa sè apangghi dâ' Kanjeng Nabbhi, adu'a acerrèng dâ' Pangèran. "Ya Allah, molja ongghu Muhammad nèka Pangèran." Nabbhi lebbi ngodâ dhâri dhân kaulâ, tapè ommaddhâ lebbi bânnya' sè salamet, palèng bânnya' maso' sowarghâ ommaddhâ. Awat-kowat dâ' Pangèran, adu'a. Sampè' Kanjeng Nabbhi atanya dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, Mosa mon adu'a mè' awat-kowat nga' nèka?" Èpakowat bi' Malaèkat Jibril, "Empon Muhammad, mon Nabbhi Mosa nèka makè la atos dâ' nèka pagghun èkalèbhurin bi' Allah." Anapa para nabbhi bân utusan? Mon la èkalèbhurin, makè la atowat, pagghun èkalèbhu. Mon rèng Sampang jhâ' la duwâ' nganèka, tapor kèlap, Pa'. Mosa, tingkat ennem. Dâpa' dâ' tingkat pètto', Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Fa idza huwa musnidun dhahrahu ilal Ka'bah. Ternyata Nabbhi Ibrahim nyandhâr dâ' Ka'bah neng langngè' kapèng pètto'. Bâdâ Ka'bah è langngè' kapèng pètto'. Tapè bânnè Ka'bana manossa, Ka'bana malaèkat. Nèka loros bi' Ka'bah sè è bâbâ. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Lau saqatat Baitul Ma'mur la saqatat ala al-Ka'bah." Jhâ' sakèng ghâgghâr Ka'bah sè è attas nèka persis loros bi' Ka'bah sè è bâbâ. Dhâbuna ulama ahli tasawuf, Ka'bana manossa sè è dhunnya abârna celleng, Ka'bana malaèkat sè è attas langngè' kapèng pètto' abârna potè, Pa'. Nabbhi Ibrahim nyandhâr dâ' Ka'bah ka'dinto. Para pusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin bâdâ masjid èkoca' Al-Baitul Ma'mur è langngè' kapèng pètto'. Kennengngan apa nèka, Pa'? Dhâbuna para ulama, orèng Islam mon matè salamet, Pa'. Marè ètanya'aghin malaèkat Mungkar Nakir. Lulus ajâwâb dâ' jâwâbbhâ malaèkat Mungkar Nakir, ètegghu' pono ghânèka bi' malaèkat. Ètarèk ka attas. Nèka mon orèng Islam matè salamet, abukka' langngè'. Èater bi' malaèkat, malaèkat tingkadhân langngè'. Tingkat sèttong ngater dâ' tingkat nomer duwâ', tingkat nomer duwâ' ngater dâ' tingkat nomer tello'. Lebbi meriah ètèmbhâng ngater mantan anyar. Èbut-sebbut janaza ka'dinto, arèya janaza ghi' bhuru matè orèng Sampang, ahli ibadah, nyamana Fulan ibn Fulan, nyamana rèya ahli sadhâka, terros sampè' dâ' ka masjiddhâ malaèkat è langngè' kapèng pètto'. Dâpa' neng Al-Baital Ma'mur, èsaladdhâghin polè sareng aèbuwân ajuta'an malaèkat. Orèng mon matè salamet, marè èbhâjângaghin bhâlâ tatangghâna neng dhunnya, èbhâjângaghin malaèkat polè neng attas langngè'. Malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè orèng matè kafir, orèng matè fasik, orèng matè munafik, orèng matè nyambi ma'siyat ka bâbâ tana, ta' atobhât dâ' Allah. Para bu ètegghu' lè'èrra bi' malaèkat, èsambi ka attas. Ghi' ta' dâpa' dâ' langngè' partama, èdhukanè bi' Allah, Pa'. Jhâ' panèngghâ ka tang langngè'. Jhâ' tor-kotorè tang langngè', ajhâ matè mabuk ghi' sampè' matè ta' atobhât. Ajhâ matè azina sampè' matè ta' atobhât. Ajhâ tokang tarowan sampè' matè ta' atobhât. Jhâ' tor-kotorè tang langngè', rudduhu ila sijjin, tambu'aghin dâ' penjara è bâbâna bhumè kapèng pètto', Pa'. Alako napa èka'issa? Èkèpè' bi' tana. Terros sampè' arè kèyamat, ta' èpamatè, makè rosongnga tal-talan. Èkèpè' bi' bhumè, èlama'è napa èlama'è mardhâ, èkèrèm kokos abâu tèma bân arè bân malem, ta' istirahat tekka' samennit sampè' kèyamat. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, pet-ceppet para bosat bhâdhân kaulâ amolja'aghin, marèna langngè' kapèng pètto' bâdâ tingkat tello' è attassa, Pa'. Kanjeng Nabbhi ghi' èyèdhi'in ka attas. Napa tingkat marbellu' sè èkoca' Sidratul Muntaha? Allah andi' kabhungka'an rajâ kènè'. Abhânto' kabhungka'an bukkol. Èghâribbhung bi' amilyaran malaèkat. Maca subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. È attas ka'dinto. Setiap dzikir alèng, setiap malaèkat alèng-lèng. Bâ'na dâunna ana-bârna, mèra, biru, konèng. Setiap èdzikèrèn bi' malaèkat, ghâgghâr dâri kabhungka'an ka'dinto sadhâjâ bârnana permata, Pa'. Mamèran, pirus, jhâmerrut, enten ngarapas dâri kabhungka'an ka'dinto. Lanjhâng kabhungka'an ka'dinto dâri konco' bun tèmor ka bun bârâ', mon nompa' jhârân 500 taon bhâru nyampè, Pa'. Dârina rajâ. Mangkana rèng Sampang mon sè lebur akèk terro sè asli, ongghâ ka tingkat bâllu', Pa', bânnya' è ka'issa. Allahumma sholli ala Muhammad. On, para bosat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka tingkat marbâllu'. Tingkat marsanga' Kanjeng Nabbhi ghi' lanjut. Napa marsanga'? Sè èkoca' Lauhul Mahfudz. Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' malaèkat neng tingkat marsanga' kènto aroba papan, Pa'. Bân andi' malaèkat dâri nur, dâri cahaya, aroba pulpen. Nèka nolès sadhâjâ kadhâddhiyân pastè bân takdir Allah neng tingkat marsanga'. Sadhâjâ kadhâddhiyân è bhumè kènto. Ojhân nèmor neng bârâ', lakè' binè' senneng sossa, ontong rogi. Sadhâjâ atolès tingkat marsanga'. Sampè' samangkèn nèka atolès, Pondok Pesantren Al-Falah melaksanakan Isra Mi'raj, sèra panitiana. Bârâmpa lakè'an sè rabu, bârâmpa binè'an sè adhep bârâ', sè adhep tèmor, sè adhep dâjâ. Bârâmpa sè ngèdhing, bârâmpa sè ngantok. Sè atolès ngantok tingkat marsanga' sampèyan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Atolès nèka Lauhul Mahfudz, Kanjeng Nabbhi dâpa' tingkat marsanga'. Èlanjut dâ' tingkat terakhir, tingkat 10, sè èkoca' Al-Mustawa. Napa tingkat 10? Adâ' onèng. Karna ta' toman bâdâ makhluk dâpa' tingkat mar-10 kènto. Ta' èyèdhin. Malaèkat ta' onèng, nabbhi, utusan, wali, ulama, jin, sètan, kaju, bâto, hèwan, ta' toman dâpa' dâ' tingkat mar-10, kecuali Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi' dal-sandalla dâpa' dâ' attas. Mangkana dhâbuna para ulama, teppa' puncak Mi'raj, Kanjeng Nabbhi kènto palèng tèngghina makhluk. Langngè' bân essèna bâdâ è bâbâna sandalla Kanjeng Nabbhi. Bintang, bulân, mataarè, malaèkat, sadhâjâ. Bhumè bân essèna bâdâ è bâbâna sandalla Kanjeng Nabbhi. Lèbât Mi'raj ka'dinto èpangghi palèng molja bân palèng tèngghina makhluk Allah, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr ollè syafa'atta paghi'. Amin. Allahumma. Pon. Dâpa' attas kènto Allah aparèng pan-bârâmpan keistimewaan dâ' Kanjeng Nabbhi. Bânnya'. Mon èbitong sampè' 27 lebbi. Bitongnga kabbhi, Bu. Èngghi sampèyan sè ngèdingngaghi. Kaulâ sè apal-pal nèka ka' kamma. Pon, kaulâ kèng nyombhâng sakonè' bisaos. Tello' otabâ empa' parkara. Namong para rabu Kanjeng Nabbhi èparèngè, "Muhammad, ommaddhâ kakè palèng moljâna ommat. Dâ'-adâ' paghi' maso' sowarghâ. Ibâdâna palèng sakonè', ibâdâna palèng ghâmpang, tapè ghânjhârâ palèng rajâ." Èparèngè Fatihah, èparèngè Ayat Kursi, èparèngè akhèr surat Al-Baqarah, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi," sampè' akhèr. Èparèngè Qur'an, èparèngè jihad, perjuangan agama Islam, bânnya' kamoljâ'ân. Akhèr Kanjeng Nabbhi toron, èyater Malaikat Jibril, dâpa' polè ka Mekkah. Pon, kaulâ kèng coma aberri'â sekitar tello' otabâ empa'. Sè partama, dhâbuna para ulama, perjalanan Isra Mi'raj kènto perjalanan èlmo. Karna Kanjeng Nabbhi salama parjhâlânan è bhumè sampè' ka langngè', ètotta'è èlmo, sadhâjâ èlmo sè ta' bisa èkonèngè bi' makhluk laèn, èponèng sareng Allah dâ' Kanjeng Nabbhi. Bâdâ èlmo sè pokon sèmpen sareng Allah, tong. Bâdâ èlmo sè pokon kabâlâ dâ' ommaddhâ, duwâ'. Bâdâ èlmo jhughân bebas Kanjeng Nabbhi, kabâlâ iyâ, èsèmpen iyâ. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tello' èlmo. Mangkana sè partama, kaulâ matoro'a Pondok Pesantren Al-Falah. Alhamdulillah, sabâgiyân potra-potrèna panjhennengngan diamanahkan dâ' pondhuk ka'dinto. Sènga', Pa'. Matoro'a Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Muqtadir. Matoro'a sadhâjâ pangasuh keluarga besar ka'dinto tempat. Matoro'a dâ' ka lembaga pendidikan ngèrèng dhukungngaghi, Pa'. Jhâ' papegghâ' kalabân kagiatan. Molodhân, Isra, kagiatan lulusan bân samacem ngèrèng. Adâ' pangkat neng dhunnya kènto lebbi tèngghi ètèmbhâng pangkat èlmo, Pa'. Sadhâjâ jabatan nèka bâdâ berhenti. Kalèbun. Pangkat mon èberri' manossa bâdâ pensiun. Kalèbun, pensiun. Camat, pensiun. Bupati, pensiun. Bahkan presiden, pensiun. Tapè bâdâ pangkat èparèngè Allah, ulama. Para ustad sè ngajhârin èlmo dâ' potra-potrè kaulâ bi' sampèyan, sènga'. Sampèyan pasokkor asambhung dâ' Kè Muqtadir. Asambhung ka' kanto bânnè onto' en-maènan. Asambhung ka' kanto bânnè onto' politik. Asambhung ka' kanto bânnè onto' maksiat bân samacemma. Tapè semata-mata onto' lembaga pendidikan Pondok Pesantren Al-Falah. Sènga' para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè èmaksod ghellâ' non, ulama nèka ta' pensiun, Pa'. San sèdhâ, pagghun ulama. Jâgâ è kobhur, pagghun ulama. Kiamat paghi', pagghun ulama. Sampè' dâ' akhèrat, pagghun ulama. Majlis èlmo ka'dinto adâ' kalakowan sè palèng penting ètèmbhâng majlis èlmo. Coba. Ghellâ' non. Pangajiân, baik è madrasah, è pesantren, è masjid, 5 mennit, 10 mennit, rutinan, kajiân sakonè', kor anyama majlis èlmo. Coba bitong pet-ceppet ghânjhârâ, Pa'. Orèng atèngka dâri compo' ghân aniyat entara pangajiân, sadhâjâ dusana sapora, Pa'. Dusa kènè' kènto èkosok, makè ta' atobhât. Dusa kènè' èkosok bi' Allah. Tong, ghân atèngka dâri partama. Pon. È jhâlân, èbâng-tabâng bi' malaèkat. Èkodhungè, èambâ' dhigghir kanan, èambâ' dhigghir kacèr, ètoro' bunte', èberri'in bâng-bâng lamang. Napa èberri' bâng-bâng èghâbây lama' dâ' sampèyan sè atèngka dâ' tempat-tempat èlmo, majlis-majlis ta'lim pangajiân. Pon, dâpa' dâ' ka' kanto, ngèdhing sèttong èlmo, ghânjhârâ padâ bi' abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Ghâjâ'. Toman abhâjâng sonnat 1000 raka'at, Bu. Ghellâ' non, ghellâ' non, tarawih 20 raka'at, la ya'-kalèya' kaulâ bi' sampèyan. 1000 raka'at, ghân ngèdhing. Ètoro' ta' ètoro' nomer 1000. Ghâr entar ka pangajiân ngèdhing èlmo. Engko' entar ka pangajiân malem. Arè halal, arè haram, arè bhâghus, arè jhubâ'. Empa' ngèdhing empa'. Kèng ngèdhing. Nèka sampèyan andi' ghânjhârân abhâjâng sonnat 4000 raka'at. Allahumma shalli ala Muhammad. Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid ya'dilu ibadata sittina sanah." Ngèdhingngaghi pangajiân sèttong, anèka padâ bi' ibâdâ 60 taon ta' bu-ambu. Pangajiân sèttong. Mon duwâ' sè apangajiân, 120 ta. Mon tello' sè apangajiân, tello' sè molang. 180 taon, ghânjhârâ lebbi rajâ ètèmbhâng omor dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Coba, orèng atèngka dâ' pangajiân, lem sèttong riwayat Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, lebbi rajâ ètèmbhâng bi' asadhâka emmas, Rajâna padâ bi' Ghunong Uhud, Pa'. Ghunong è pèngghirân kottha Madinah, lanjhâng 6 kilo, lanjhâng 6 kilo. Pabila rèng Sampang sedekah emmas padâ bi' ghunong lanjhâng 6 kilo, tangè ghânjhârâ lebbi rajâ ètèmbhâng ka'dinto sampèyan sè tok-ngantok neng kènto. Nèka ghânjhârâ pangajiân, mangkana matora pesantren, matora madrasah, matora majelis taklim, matora majelis pangajiân. È ka'imma bâdâ pangajiân, entar sampèyan. Entar sampèyan. Ghâlânon, ghâlânon, terrosanna sampè' ulama adhâbu, "Makè kèng tèdung ka pangajiân entar, Bu. Kèng tinggal jhâ' tèdung, pas tèdung lagi." Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè kèr-pèkkèr tèmbhâng asarèn neng compo', ango asarèn ka'dinto. Asarèn è pangajiân ollè ghânjhârân. Asarèn è compo' ta' ollè pa-ponapa kaulâ bi' panjhennengngan. Para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau anna tsawaba majlisil ilmi bada linnas, lataraka kullu dzi suqin suqah, wa kullu dzi hirfatin hirfatah, wa kullu dzi imaratin imaratah." Jhâ' sakèng ghânjhârân pangajiân ka'dinto paddhâng neng dhunnya, orèng tanè èdina'aghi sabâna. Kala'-kala' tang sabâ, ko' ambu dhâddhi rèng tanè. Orèng sè andi' pasar, toko, ghudhâng, ajhuwâl bân arè, èbâghi tatangghâna. Kala' tang toko, kala' tang ghudhâng. Bahkan pejabat ambu kabbhi, Pa'. Kalèbun toron, camat toron, bupati toron. Bupati toron. Toron para èbâghi orèng laèn. Napa lakona? Bân arè bân malem nyarè pangajiân. Dhâri rajâna ghânjhârân pangajiân. Kèng samangkèn ta' paddhâng. Mangkana matoro'a pesantren Al-Falah. Torè kaulâ bi' sampèyan terros asambhung kalabân lembaga-lembaga pendidikan Islam. È ka'imma saos madrasah, pesantren, pamondhuk potra-potrè kaulâ bi' panjhennengngan, Pa'. Pottrana sampèyan sè ngajhi bân arè ka'dinto, andi' ibadah 60 taon, andi' ghânjhârân ibadah abhâjâng sonnat aèbuwân raka'at. Andi' ghânjhârân ibadah padâ bi' asadhâka emmas attonan, Pa'. Ghâlânon, ghâlânon. Emma' bi' embung sè ko'-roko'an neng compo' èkèrèm bân arè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pottrana ngajhi ka'dinto, emma' bi' embu' dung-tèdungan è compo'. Mèlo. Sadhâjâ ghânjhârân ghellâ' sè èsebbhut mèlo panjhennengngan. Mangkana para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, ulama paghi' san maso' sowarghâ, ta' maso' kadhibi'. Setiap orèng sè andi' pesantren, madrasah, sè andi' kesibukan èlmo, bi' Allah ètahan. Ètahan neng labângnga sowarghâ. Jhâ' andi' maso', kakè lambâ' bi' sèngko' èpadhâddhi pangasuh pesantren, pangasuh madrasah, èberri'in èlmo. Malè ta' maso' kadhibi', olok, kemma kalowarghâna, kemma santrèna, kemma alumnina, kemma tatangghâna, kemma masarakat lambâ' sè nyombhâng dâ' kagiyadan èlmona kakè. Olok kabbhi, sampè' malaèkat èparènta bi' Allah, "Songka' naraka malaèkat, tako' bâdâ cèccèr lambâ'." Kemma'an masarakat sè adhukung dâ' pondhughâ ulama rèya. Èsongka' kabbhi, Pa', apolong neng sèttong tingkat è sowarghâ, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. On, sè nomer duwâ', Kanjeng Nabbhi neng parjhâlânan Isra' ka'dinto bâdâ orèng lakè' towa lok-ologhân, Pa'. "Halumma ilayya ya Muhammad," rèng lakè' wat-towat. "Ka' kanto Muhammad, ka' kanto Muhammad." Malaèkat Jibril messen, "Bal sir ya Muhammad, jhâ' atolè Muhammad." Terros jhâlân. Kanjeng Nabbhi ta' atolè, Pa'. Napa polè toron, atolè ta' atolè. Pas bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwâghi, "Ammal ladzi yuridu an tamila ilaihi fa iblis." Ghellâ' sè lok-ologhân nèka iblis. Iblis pamimpinna sètan. Kan nomer duwâ', kaulâ mator adâ' panjhennengngan sènga', torè odi' neng dhunnya waspada. Bâdâ sètan, napa polè sapangkat kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi neng Isra' ghi' èolok bi' iblis. Napa polè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ makè ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan odi' neng dhunnya nèka andi' moso sè rajâ, Pa', sèra sètan. Moso sè bahaya. Mè' bahaya dâ' remma, Pa', sètan ngatèla' dâ' kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan ta' ngatèla' ka sètan. Sètan enga' bân arè malem-malem dâ' kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan kadhâng kaloppaè jhâ' bâdâ sètan. Sètan nganggep moso dâ' kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan kadhâng ta' nganggep moso ka sètan. Molèn ghi' kènè' sampè' matè, manossa nèka èganggu bi' sètan. Bâji' sè nangès, setiap bâji' rembi' mostè nangès. Apa-napa? Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èbujum but-bujâl bi' sètan. Sampè' bâji' sè ta' andi' dhusa, sampè' bâji' sè ta' andi' ma'siyat, sampè' bâji' sè ghi' ta' abhâjâng, bi' sètan èghâbây èn-maènan. Nèka manossa. Mangkana sètan, para bhâdhân kaulâ amonjhâghin moso rajâ kaulâ bi' sampèyan. Bahkan sètan nèka lebbi ghudhâ, lebbi aghânggu dâ' kaulâ bi' sampèyan, lagghi' san para' kalebbu' sè terakhir. Dâ' remma akal manossa kènto' sè matè kafir. Bahkan Imam Suyuti adhâbuwâghin, mon teppa' dâ' manossa sè ta' salamet, orèng para' matè kènto' bânnè èkarobung malaèkat, èkarobung sètan, palèng sakonè' 2000 sètan. Lar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, kaulâ kèng nyombhâng sèttong carèta terkait sareng sètan. Lambâ' bâdâ rèng wali atemmo bi' Iblis. Ètanya'aghin bi' rèng wali kènto, "Iblis, sètan, kakè mon nyobâ manossa, mostè mennang." Make Iblis kènto adhâbu, ngoca', "Kèyaè, bhunten, kaulâ bân nyobâ manossa kadhâng kaulâ mennang, kadhâng kala. Tapè bâdâ tello' nèka kaulâ mostè mennang. Mon tello' nèka empon èghâbây bal bi' kaulâ, ca'na sètan. Tèmpak ka bârâ', ka bârâ', tèmpak ka lao', ka lao', tello'." Orèng wali kènto marèksanè dâ' Iblis, dâ' sètan. Sapana sè tello' jiyâ? Sè partama, sè arècèpon Iblis, orèng sè teppa'na peggel, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan rèng peggel, Bu, sènga' peggel. Nèka teppa'na sètan, teppa'na maso' ka dâlem bhâdhânna, Pak. Nèka para orèng peggel, coba. Sè todhusan ta' kèra todhus, sè tako'an ta' kèra tako'. Sè tako'an mostè bângal mon teppa'na peggel. Kan ngèrèng kaulâ bi' sampèyan tahan. Aghâma aberri' patonjhu' dâ' kaulâ bi' sampèyan mon peggel. Ghellâ' non, mangkana mon peggel mèra kabbhi, kan? Sètan dhâbuna Kanjeng Nabbhi mon karè maso' dâ' ka manossa, maso' sampè' dâ' ra-orana. Mangkana orèng peggel kènto èmaso'è sètan. Sampè' mowana mèra, sampè' matana mèra, sampè' tanangnga panas, panapa? Tanangnga panas kabbhi, bulâ. Sampè' ngarèng ghilâ, sètan bâdâ è dâlem. Mangkana aghâma nganjurraghi kaulâ bi' sampèyan mon peggel, pakon maca, "A'udzubillahi minasyaitonir," nèka lang-ulang. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nyèngghâ sampèyan. Peggel è kamar, ka ampèr. Peggel è ampèr ka tanèyan. Peggel è tanèyan ngallè ka sabâ. Wirid nèka, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ghi' pagghun peggel, pakon aobâ bi' Kanjeng Nabbhi, Pak. Mon naddhek pakon toju', mon toju' pakon naddhek, mon naddhek pakon tèdung, mon tèdung mèrèng, tèdung ghentang, pakon aobâ tèngkana. Anèka sè nomer duwâ'. Pon, sè nomer tello', mon pagghun peggel dâ' remma, pakon aodu', Pak. Pagghun nyèngghâ, pagghun peggel. Maca aodu, pagghun peggel. Aobâ tèngka, pagghun peggel. Napa pakon aodu'? Sabâb sètan nèka dâri apoy. "Fabarriduhu bil wudu'." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, pakon pacellep kalabân aodu'. Wudu'. Aodu', mangkana sonnat kaulâ bi' sampèyan mon peggel aodu'. Pon, para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, aodu' ghi' peggel. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim" ghi' peggel. Nèka ghi' peggel, sampè' aodu' ghi' peggel, ghi' empon, Pak, kèng lèbât tokadhâ' nèka. Arèna. Mangkana para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka sè partama. Bahkan Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Idza ghadibta fasqut." Mon peggel sènga' jhâ' abhânta. Jhâ' abhânta. Anèka coba kaulâ bi' sampèyan, mon atokar kadhâng abhânta, abhânta, abhânta. Mangkana sampè' bâdâ musyawarah, musyawarah takmir masjid, musyawarah neng kampong, peggel, jhâ' kala nèka. Pendapat orèng peggel kènto ta' kennèng pondhut. Pamarè peggel bhuru abhânta. Mon peggel kalowar sampèyan. Nèka sè partama, sètan, Pak. Nèka paparèng onèng dâri parcèra Isra Mi'raj bahwa kaulâ bi' sampèyan andi' moso sè èkoca' sètan, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', Pak. Orèng sè wâ'-duwâ'ân lakè' binè', bânnè mahram. Nèka andi' kaulâ ca'na sètan. Kèbal bi' kaulâ. Tèmbhâk ka lao', ka lao', tèmbhâk ka tèmor, ka tèmor. Mangkana jhâ' ma' neng Madhurâ kènto bâdâ adat mon ka bârâ'na. San kal-bhâkal tellasan pas èkonè' bi' bhâkal. Èngghi, Bu? Bâdâ kènto? Tadâ', ta' èngghi? Tadâ' bhidhâna, èngghi? Pessen, mon sampèyan bhâkal andi' pottra binè', èkonè' bi' bhâkal pas èbâghi bi' sampèyan, sampèyan berarti massra'aghi ka sètan. Jhâ' bâghi, Pa'. Ta' halal cèng-goncèng, ta' halal ding-sedding. Bânnè, napa bânnè rèng seppo bellas ka na' poto, dengghi ka na' poto mon èbâghi. Borong, tinggal paborong nyarè rèng laèn, Pa'. Sènga' bânnya' rèng Madhurâ ngala' embu, san sabinè' anang sabinè' agoncèng, tegghuwân pèssè kenna'è kowa, ca'na embung. Nèka rèng Madhurâ, Pa'. Pakon agoncèng, dhâbu napa? Oca'na sètan ghellâ'. Mon bâdâ lakè' binè' duwâ'-duwâ'ân, kaulâ nèka, andi'na kaulâ nèka. Ampon, Pa'. San bâdâ coba lagi pakèng kasta. San bâdâ coba lagi pakèng acara. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan dâri adâ', Pa'. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' sè èrancang Iblis. Sè andi'na Iblis, orèng lo' abhâjâng lèma' sènga'. Perjalanan Isra Mi'raj, perjalanan parènta abhâjâng lèma' bâkto. Jhâ' saporana matoro' abhâjâng, Pa'. Terro onèng orèng sè ètegghu' bun-embun bi' sètan, orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto. Sènga' sè seppo, sè ngodâ, sè towa, sibuk ènga' napa mon akal ghi' ghenna, sènga' jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Jhâ' sapora. Dârina penting bhâjâng sampè' Allah ngoman. Mon ta' bisa abhâjâng naddhek, pakon abhâjâng ghi' sakè' abhâjâng toju', pakon abhâjâng tèdung ta' bisa tèdung mèrèng, pakon tèdung ta' bisa sakè' saompamana sè atekko', sè aruku', sè asojud. Pon. Pakon ngangghuy cèthak, Pa', ghellâ' non saporana. Sèra cèthak. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ngangghuy sèra. Ghi' sakè' cèthak ghellâ' non andi' panyakèt è lè'èrra ta' bisa nondhu'. Ngangghuy mata, Pa'. Allahu Akbar, meddhem. Sami Allahu liman hamidah, mella'. Allahu Akbar, meddhem polè. Ta' bisa sè maca, panyakèt è colo', ta' bisa maca Fatihah, Qulhu. Pakon kertek neng atè, Pa'. Mon akal ghi' ghenna, pakon kertek neng atè. Ngangghuy atè, Bu. Duwâna bhâjâng bâca è lem atè. Mon la ta' bisa sè maca kalabân jhilâ, kalabân bibir, kalabân lèsan. Ta' bisa lèbât atè, Pa', ghi' empon cè' abhâjâng. Bhâjângaghi nèka. Ghilâ berarti. Anèka bhâjâng, bân dâri pentingnga bhâjâng. Ibadah sè laèn bisa ghântè'è. Orèng matè ta' apasa, terro salamet, bisa. Na' potona du'um soro apasa, serrèn, ta'? Tang emma' sakè' 2 taon, ta' apasa Ramadan. Du'um satarètanna apasa 60 arè. Kodhâ'ân bhâjâng emma' sè matè lo' apasa. Insyaallah ghi' salamet. Orèng matè ta' azakat, tanè bân taon ghâjâ' kintal hasèlla bân panèn, ta' toman azakat. Toko, andi' toko man-ka'imman è sar-pasar, bân arè, bân bulân, bâtèna polowan juta, ta' toman azakat sampè' matè. Terro salamet, bisa. Rèken bi' na' potona bârâmpa, tang emma' sè ta' majâr zakat. Ra-kèra, Pa'. Bâjâr zakat, insyaallah rèng seppona sè salamet. Rèng soghi matè ta' hajji, Pa'. Yoman bi' na' potona ka Mekka, ka Mekka, ka Mekka, tadhik endâ'. Sampè' matè ta' hajji. Terro salamet, bisa. Telpon kancana sampèyan sè è Mekka. Tang emma' matè lo' hajji. Hajjiaghin. Salamet, Pa'. Tapè orèng matè lo' abhâjâng, ta' ollè serrèn. Nya'-bânnya'na ulama ta' ngessa'aghin ngodâ'ân bhâjângnga mayyit ta' essa. Anapa? Dhâbuna Allah, "Engko' sè langsung ngaddhep dâ' orèng ta' abhâjâng lèma' bâkto." Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "La fidyata li tarikis shalah illan nar." Adâ' tebbhusan ka'dinto orèng sè ta' abhâjâng lèma' bâkto, kecuali apoy naraka. Wajib nyèpper ka naraka orèng ta' abhâjâng. Pong-pong ghi' karè omor jhâma' sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya. Lèma' nèka rabâdhin, Pa'. Ka kamma sampèyan, terro soghi, bhâjâng malem 3 jhâm, 4 jhâm. Ka kamma. Bhâjâng lèma' bâkto kennengnga soghi, Bu. Terro jembhâr, wirid nèka shalawat apolowan èbu bân arè, terro sukses. Ka kamma, bhâjâng lèma' bâkto jâgâ, la sukses sampèyan. Kèma rajâ, ghânjhâr abhâjâng malem 3 jhâm, bi' abhâjâng sobbhu neng 5 mennit. Wallahi, rajâna ghânjhâr bhâjâng sobbhu 5 mennit. Terro soghi bâdâ èbhâjâng lèma' bâkto. Terro salamet bâdâ èbhâjâng lèma' bâkto. Terro molja bâdâ èbhâjâng lèma' bâkto. Mangkana jhâ' tertipu sampèyan. Bânnya' orèng ngoca', "Insyaallah engko' salamet, ana' yatim bân taon engko' nyombhâng 10 juta." Tapè ta' abhâjâng lèma' bâkto. Wallahi nyèpper ka apoy naraka, Pak. Mangkana tamba ta' mèreng sampèyan. Iblis kan atangtangan. Iblis atangtangan dâ' manossa. "Ella, Kè, bangun masjid sè bâbâna langngè', bangun, kadhibi'in." Adu'a, awirid tengnga malem, angka' tanangnga sampè' dâpa' ka langngè'. Apasa bân arè sampè' koros padâ bi' perrèng. Kor jhâ' abhâjâng lèma' bâkto, kor jhâ' abhâjâng lèma' bâkto, pagghun tang kanca paghi' neng naraka iku, Pak. Mangkana jhâ' tertipu, engko' alhamdulillah, bellas ka tatangghâ, alhamdulillah, bellas ka ana' yatim, alhamdulillah, bellas sombhângan ka masjid, insyaallah salamet. Kèng ta' abhâjâng lèma' bâkto, nyèpper ka naraka, Pak. Kan ngèrèng kaulâ bi' sampèyan. Tinggal jhâ' abhâjâng sonnat, tinggal jhâ' awirid, tinggal jhâ' maca Qur'an. Èngghi awirid, Bu, kèng lagi pas kaulâ sè katempowan. Maksod dhân kaulâ, makè awirid, makè maca Qur'an, makè asadâka, makè abangun masjid, makè nyombhâng pondhuk, kèng ta' abhâjâng lèma' bâkto parcoma. Tapè orèng ta' nyombhâng masjid, ta' asadâka, ta' awirid, ta' maca Qur'an, bhâjâng lèma' bâkto èjâgâ, sobbhu è masjid, dhuhur è masjid, asar è masjid, maghrib è masjid, isya è masjid. Jhâ' sampè' satengnga taon, jhâ' sampè' 40 arè bhâjâjâl bi' sampèyan, torè. 40 arè jhâ' cècèr berjemaah è masjid. Lèma' nè. Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya. 40 arè. Pas mangkèn tèngghu, enga' napa ekonomina sampèyan? Pas mangkèn tèngghu, enga' napa rumah tanggana panjhennengngan? Pas mangkèn tes, Pak, dâ' remma kalowargana panjhennengngan, dâ' remma pottrana panjhennengngan. 40 arè, 40 malem. Ka masjid malolo. Mangkana man ka-kamman kaulâ bi' sampèyan. Patot Iblis ngoca' dâ' rèng wali ghellâ', "Orèng lo' abhâjâng nèka la dâina tegghu' kaulâ." Rèng para bu tello' nèka, peggel sè nga'-tèngatè. Wa'-duwâ'ân bi' rèng lakè', rèng binè' sè bânnè mahram sè nga'-tèngatè, sè nga' bhâjâng lèma' bâkto tèngatè. Anèka kadhâddhiyân. Nèka faèdah sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi apangghi sareng sètan, bân ternyata sètan nèka moso kaulâ bi' sampèyan sè palèng rajâ. Pon. Sè nomer tello', Kanjeng Nabi kènto apèsa bi' Malaèkat Jibril è langngè' kapèng pètto'. Malaèkat Jibril ta' ongghâ dâ' nomer bâllu', nomer sanga', nomer 10. Ta' bisa. Kanjeng Nabi, "Dân kaulâ ghân kaènto," dhâbuna Malaèkat Jibril. "Kaulâ ta' èyèdin dâ' ka nomer bâllu'. Kaulâ mon nèngghâ satèngka saos dâ' nomer bâllu' ka'dinto, kaulâ matè," dhâbuna Malaèkat Jibril. Tapè ajunan Kanjeng Nabi pakon kadhibi' ka attas. Pak, Kanjeng Nabi pas adhâbu dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, kaulâ apangghiyâ bi' Allah." "Alaka ilallahi hajah?" Napa sampèyan matoro'a salam ka Pangèran? Malaèkat Jibril pas adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Èngghi Muhammad, balligh salami ilallah, wa salli an absuta janahi li ummatika yaumal qiyamah hatta yajuzu 'alas sirat," au kama qala. Kanjeng Nabi, "Patoro' salam kaulâ dâ' Pangèran, ghi. Èdin dân kaulâ paghi' neng arè kèyamat, terro mokka' bâng-bâng kaulâ 600 èbukka'. Malè ètompa' ommaddhâ sampèyan teppa'na nètè neng tètè paghi' neng kèyamat." Pak, neng kèyamat kènto kaulâ bi' sampèyan èpakompol bi' Allah neng padang mahsyar paghi'. Tadâ' sè asonnat, abângkang, tadâ' sè asandalan, 550.000 taon. Dâri padang mahsyar kènto bâdâ tètè menuju pintu sowarghâ. Tètè nèka lanjhângnga bârâmpa, Pak? Mon ajhâlân 4.500 taon bhuru dâpa'. Nèka tètè. Orèng tergantung iman bân amalla. Bâdâ sè keddhubân dâpa', bâdâ sè sajjhâm, bâdâ sè mennèt, bâdâ sè nompa' masjid, bâdâ sè nompa' pondhuk, tergantung amalla masing-masing. Lah, bâdâ sabâgiyân nompa' bâng-bângnga Malaèkat Jibril. Ommat Muhammad. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pon. Anèka tètè paghi'. Sampon dâpa' apangghi sareng Allah Kanjeng Nabi, pas adhâbu. Malaèkat Jibril matoro' salam, terro mokka'a bâng-bângnga paghi' onto' ommat dân kaulâ, Pangèran. Maka bi' Allah èyèdin, iyâ kabâlâ ka Jibril, engko' ngèdin paghi' neng kèyamat, bukka' bâng-bângnga sè rajâ sè 600 bighi' jiyâ, manompa' ommaddhâ kakè, tapè dhâbuna Allah, "Hadza liman sahibaka wa ahabbak." Muhammad, arèya onto' sahabat kakè malolo bân orèng sè cinta dâ' kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè bhâkal nompa'a bâng-bângnga Malaèkat Jibril, sakeddhâbân paghi' langsung dâpa' dâ' labângnga sowarghâ, sahabatta Kanjeng Nabbhi, Pa'. Rèng Islam sè nyapo Kanjeng Nabbhi, abhilâ Kanjeng Nabbhi, ajuwângaghi aghâmana Kanjeng Nabbhi, nèka sè partama. Pon, kaulâ bi' sampèyan bânnè sahabatta Kanjeng Nabbhi. Ngèrèng ngala' sè nomer duwâ'. Orèng sè cinta dâ' Kanjeng Nabbhi. Pacinta dâ' Kanjeng Nabbhi. Pon, totok lekkas. Mungkin ngako cinta dâ' Kanjeng Nabbhi palèng ghâmpang. Ka bârâ' ka tèmor kaulâ bi' sampèyan cinta Rasul. Ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ kaulâ bi' sampèyan cinta Nabbhi. Namong buktèna orèng sè cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, kodhu nèndhâ Kanjeng Nabbhi, kodhu nèro Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi bhâru buktèna jhâ' cinta dâ' Kanjeng Nabbhi pon. Sapangkat nga' kaulâ bi' sampèyan, dâ' emma sè nèrowa Kanjeng Nabbhi, Pa'? Bhâjâng sonnadda Kanjeng Nabbhi, bân malem sampè' bârâ sokona. Wiridda Kanjeng Nabbhi, satoju'an ka'dinto, salèngghiyân Kanjeng Nabbhi ta' korang dâri 100, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Bân alèngghi. Laèn sè maca Qur'an, laèn sè asadhâka, nèka Kanjeng Nabbhi. Pon, torè kaulâ bi' sampèyan sabellum sèdhâ noro' akhlak Kanjeng Nabbhi. Sèttong. Akhlak Kanjeng Nabbhi nèka bânnya'. Acabis dâ' para ulama. Carana adhâ'âr enga' napa? Carana asarèn enga' napa? Carana akalambhi enga' napa? Carana mandi enga' napa? Carana nompa' mobil enga' napa? Carana parjhâlânan enga' napa? Nèka tèro sèttong, Pa'. Malè kaulâ bi' sampèyan èangghep cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, sèngghâ paghi' nompa' bâng-bângnga Malaèkat Jibril. Pon, kaulâ aberri'â sèttong. Akhlak Kanjeng Nabbhi napa? Teppa' adhâ'âr. Kaulâ aberri'â lè-ollè ka panjhennengngan carana adhâ'âr. Marèna sampèyan parèngè wiridda Kanjeng Nabbhi ta' kèra èbâca. Parèngè carana bhâjâng sonnat Kanjeng Nabbhi ta' kèra èlakonè. Èparèngè carana maca sorat Qur'an, Kanjeng Nabbhi bân arè maca Al-Mulk. Sabellum asarèn mestè maca sorat Al-Mulk, sekitar salèmpèr, du lèmpèr, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan, kaulâ aparèng maca Qur'an Kanjeng Nabbhi bân arè ta' kèra èbâca. Kaulâ kèng aparènga carana adhâ'âr. Ngèrèng carana adhâ'âr, pet-ceppet bisaos, nèka mon ètoro', mon ètarèma bi' Allah, pola èangghep cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, sèngghâ paghi' nompa' bâng-bâng Malaèkat Jibril. Amin. Allahumma. Pon. Sè partama, sonnat abâcco, Pa'. Adhâ'âr nèka abâcco. Sabellum adhâ'âr, abâcco. Kanjeng Nabbhi adhâbu, bârâ' bhusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin, "Al-wudu'u qabla at-ta'am yanfil faqr." Abâcco sabellum adhâ'âr kènto matadâ' dâ' kamèskènan. Makanya para ulama adhâbu, "Ghaslul barajim qabla at-ta'am yurithul ghina." Abâcco tanang sabellum adhâ'âr nèka èkawaris soghi. Kaulâ bi' sampèyan kanan. Ka Malaysia gagal, ka Jakarta gagal, mokka' toko bangkrut, dhâddhi tanè bangkrut. Bân arè bân malem ngakan ta' toman. Sènga' kèng polana sè ta' abâcco. Abâcco paghennah. Sabellum adhâ'âr. Èkawaris soghi, Pa'. Èkawaris soghi. Pon. Marè ka'dinto sè kanan abâcco, pas adhâ'âr, maca Bismillahirrahmanirrahim. Nèka dhâ'âr. Pon. Dhâ'âr ka'dinto keccapa bânnya', Pa'. Aèng bi' rèng Sampang pas tok-gulutok sala, tako' ta' mèlo. Keccapa bânnya'. Kanjeng Nabbhi akeccap dhâ'ârân kènto ta' korang dâri sanga' keccabhân. Dhâbuna para ulama nèka èkawaris sehat. Anapa dhâ'ârân kadhâng dhâddhi panyakèt? Korang lessa. Sè èkeccabhin korang ancor. Dhâ'ârân kènto sajân ancor kalabân copa kaulâ bi' sampèyan sajân amanfaat ka bhâdhân. Mangkana kadhâng kaulâ bi' sampèyan sakè'-sakè'. Anapa? Adâ' karena ajâm tok-gulutok sala. Panyakèt. Keccabhin palessa pas bhâru ghâlunyo'. Keccabhin palessa pas bhâru ghâlunyo'. Pon, pet-ceppet bhâru. Marèna dhâ'âr kènto abâcco polè. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Al-wudu' ba'da at-ta'am yanfil lamam." Awudu' samarèna adhâ', napa? Abâcco samarèna adhâ'âr ka'dinto masalamet dâri panyakèt ghilâ, Pa'. Jhughân, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Man bata wa fi yadihi ghamrun wa lam yaghsilhu fa asabahu syai'un fala yalumanna illa nafsah." Mon bâdâ orèng marè ngakan ta' abâcco, paèghibâ tèdung, Pa'. Tèdung, tanangnga bu jhuko'. Tèdung, tanangnga bujâ cabbhi. Paèteppa'èn panyakèt sè tadâ' tambhâna, jhâ' manglo kacowali ka abâ' dhibi'. Èkawaris ghilâ, èkawaris panyakèt tadâ' tambhâna. Laèn bi' kaulâ bi' sampèyan. Sanadhi' panyakèt, entar ka dokter adâ' panyakèt, entar dâ' tokang pècet adâ' panyakèt, entar dâ' orèng pènter adâ' panyakèt. Paèsèr tatangghâ, èko. Sènga', bân marè ngakan ta' toman abâc. Sala kadhâng rèng Madhurâ marè ngakan, pakessot ka bettessa, ènggi, Pa'. Èkanèserrè mattowa, èko. Ollè dimma? Kajeng Nabbhi abâcco. Kan ngèrèng kaulâ bi', nèka adat bân akhlak. Nèka mon ètegghu' bi' kaulâ bi' sampèyan. Ngèrèng. Jhâ' sampè' nèndhâ bhâjângnga Kanjeng Nabbhi. Jhâ' sampè' nèndhâ wiridda Kanjeng Nabbhi. Jhâ' sampè' nèndhâ akhlak, bâcaan, dzikir, du'ana Kanjeng Nabbhi. Carana dhâ'âr, sèttong torè. Niyat noro' Kanjeng Nabbhi. Barokah èkasoghi. Bisa jadi kaulâ bi' sampèyan tang-totang bân arè. Bân bâdâ rojhâk ta' toman abâcco èbuk-carbuk, Pa'. Adâ' otang bân bulân. Dhâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan, sakejjhâ' kè' tengnga, sakejjhâ' kè' cèthak, bân marè ngakan ta' toman abâcco. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, jhâ' andi' manglo ka tatangghâ, sèhèr tatangghâ, ko. Jhâ' andi' ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, nèka sadhâjâ bâdâ faèdana. Mangkana kaulâ ghi' coma bâdâ ka'dinto, para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, toro' dhâ'âr ka'dinto ka niyat, niyat nèndhâ Kanjeng Nabbhi, malè èangghep orèng cinta dâ' Kanjeng Nabbhi, malè paghi' noro' bâng-bângnga Malaèkat Jibril, sana' potowan salamet maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè palèng akhèr, dhân kaulâ aparènga ollè ka panjhennengngan. Dhâri pentingnga bhâjâng, tamaso' bhârâng sè penting polè masjid, Pa'. Matoro'a masjid, bahkan masjid kènto bisa èghâbây kennengnga tekka hajat. Afdalul biqa' ilallahi fil ardi al-masajid. Palèng èkalebura tempat bi' Allah neng bhumè nèka masjid. Orèng sè entar ka masjid èbung-karobung malaèkat. Orèng sè istiqomah ka masjid èkaloloè malaèkat. Mon bâdâ orèng ka masjid bân arè, pakè cèthak saarè, Pa'. Ta' entar berjemaah ka masjid. Malaèkat ribut, "Kamma rowa, kamma rowa," èsebbhut nyamana, Pa'. Pas èdu'aaghi bi' malaèkat, "Ya Allah, pola songkan pabârâssaghi, Pangèran. Pola teppa' andi' otang, passerra'aghi, Pangèran. Pola andi' hajat, patekka'aghi, Pangèran." Mangkana sampèyan terro dhâddhi orèng èkaloloè malaèkat, èdu'aaghi malaèkat, istiqomah ka masjid. Karna bâdâ manossa laèn nèka, Pa', èkaloloè sètan. Bân arè ngaddhu dârâ. Saarè kè' cèthak ta' ngaddhu dârâ. Kamma rowa ca'na Iblis, Pa'. Nyambit sètan toro' tang kanca rowa, èko. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nèka sè èmaksod pon. Bahkan dhâri barokana masjid bân bhâjâng lèma' bâkto bân berjemaah bisa èghâbây tempat tekka hajat kaulâ bi' sampèyan. Mon andi' hajat sè berrâ', sareng ulama pakon entar ka masjid teppa' tadâ' orèng. Kadhibi' sèyang èyatorè, malem èyatorè. Sè penting tadâ' orèng, ngatello', kol 2 lem-malem. Maso' ka masjid sampèyan. Kèng amèt dâ' tamèr masjid, Kè', la ghi' ngaduwâ engko' maso' masjid, jhâ' kancèng masjid. Mon lo' amèt sampèyan sangghu tako', sangghu malèng ngèco' infak, Pa'. Sè partama, audhu' è compo', dhâbuna para ulama. Audhu' è compo'. Jhâ' audhu' è masjid, audhu' è compo'. Marè audhu' è compo', entar ka masjid, kadhibi' sampèyan teppa'na tadâ' orèng. Langsung entar neng adâ'na paimaman. Loros sampèyan naddhek neng adâ'na paimaman. Jhâ' ka paimaman, Pa', sampèyan pas ngimamè laghi'. Neng budina, lakè' binè', marè kènto abhâjâng tahiyatul masjid duwâ' raka'at. Nèt kaulâ abhâjâng sonnat tahiyatul masjid duwâ' raka'at, Allahu Akbar. Marè abhâjâng toju', marè salam, niyat i'tikaf sampèyan. Niyat i'tikaf è masjid ka'dinto sonnat kan Allah Ta'ala. Pas maca lèma' sorat èlmo. Teppa'na i'tikaf nèka maca sorat lèma', Fatihah, Ayat Kursi, Qul Hu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas. Lèma'. Nèka bi-korbina Qur'an nèka. Fatihah, Ayat Kursi, Al-Ikhlas, Qul Hu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas. Hafal, Bu? Bânnè Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu, bânnè dâ' nèka, Bu. Fatihah, Ayat Kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Marè kènto adu'a dâ' Allah, dâ' Madhurâna. Ya Allah, niyat ngongsè dâ' masjid ajunan Pangèran. Ta' mènta tolong dâ' orèng sè è lowar. Mènta tolong coma dâ' ajunan. Andi' otang cè' rajâna serra'aghi. Pon, pas palèman sampèyan. Nèka lakonè bi' ulama, pakon lakonè sampè' duwâ', tello', kadhâng ghân lèma' la tekka hajhât. Tar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan dhâddhiyâ manossa tekka hajhât sana' potowan dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora. Kèran coma ka'dinto sè bisa atorraghi dhân kaulâ è sa'at mangkèn, sajhâm 10 mennèt. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora ta' bâtes. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.